Dong apait ya kinong sinsya kari jongi Kilong penbantang kum ka ayom haba shikasngi Jingkular baroh laklay luti kumbaka pertay sindon kankut Adur lanot kop laway ba pernay Kilong dien tiaw kajud lanong inyo Iya kinong sinsyar basisa Kiba kendula jingim na binta Kikun kipersa benta kaway kaseng ilayong Pumapit ya kinong sinsyar kari jongi Kilong penbantang kung kayong habasit kasngi Jingkular baroh laklay luti kumbaka pertay sendong kan kutadur lanot Khop laway bapirnay kilong dientiyaw kajinggut Lanongin iyo ya kinong sinsyar basisa Kiba kainduh lajingam na benta Kikun kipersa Mentakaway kasengila Yong ilalak sa jerong The party VP Payon 2028 We'll run Baroh sikatang ila duay mietlas ngitang haublay Bangin yung nong sinsyar batip Ya ubri ubatip ya ublay